Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. World of Warship oynuyoruz. Kanalımın ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Acayip acemi, birazcık da heyecanlıyım. World of Warship, bakalım. Oyun çok güzel bir strateji oyunudur arkadaşlar. Hepinizin indirmesini tavsiye ederim. Allah Allah. Niye karşılaştırmıyor gemilerini? Tamam. Allah Allah. Neyse, tamam. Evet, şu anda sabit 60 FPS'im var. Evet, tamam. İyi. 30'a 40'a düşüyor yerleri ama neyse. Neyse. Bakalım hadi. Evet. İki takım halindesiniz arkadaşlar burada. Tamamıyla savaşacaksınız yani. Olay bu. Evet. Wyoming. Keşke ben de 4. seviye gemimi alsaydım diyorum burada. 3'e maruz. 3. seviye takılı kaldık burada. Karşımda da USS Carolina. Ne güzel. Çok güçlü gemiler var karşımda. Hiç de sevmem ben bunu. Oyunda aslında güçlü gemiler iyi de ufak gemiler tam iş bitirici mülayimler ya. Battle starts. Aynen. Basalım gaza. Denizin çamurlu gibi bir görüntüsü var. Ne dersin ya? Oyuna güncelleme mi acaba? Hadi bakalım. Neyse. Evet. Gördüğünüz gibi oyun bunu böyle bir şey işte. Maşallah. Hemen başladılar. Gemimin gücünden dolayı arkadaşlar, yani büyüklüğünden dolayı fazla yakın duramıyorsunuz. Yani nasıl desem, şu gördüğünüz küçük, yani şu üçgen gemiler atak gemileri. Onlar en ön saflarda savaşır. Şu gördükleriniz orta dereceli. Yani nasıl desem, şunların hemen arkalarında, az uzaklarında savaşır. Bizim gibi gemiler ise en uzak bölgelerden atış yapan gemiler. Yani şu vatandaş gibi mesela. Şu vatandaş, bakayım gemisi neymiş. Oo, elemana bak sen. Bismarck tarzı bir gemi kullanıyor. Bu arada Bismarck da var oyunda. Tamam, şu an dönüşümüzü yapıp gidiyoruz. Evet, C bölgesini şu an ele geçirme oynuyoruz. Direkt C bölgesini. C bölgesi şu an gidiyor, bizde değil. A bölgesinde ele geçiriyorlar. B bölgesinde ele geçiriyorlar. A bölgesinde kimse yok. Evet. Oh, güzel sıkışıyorlar onlar. Evet, bir saniye. Evet. Tamam. Oo, beyler sıkıntı. Şu gördüğünüz 4 tane bana doğru ilerleyen zımbırtı var. Yani C bölgesine ilerleyen kırmızılılar var. Aralarından 3 tanesi maalesef ki ağır kruzör. Yani zırhlı. Ve bizim eleman deli ateş altında. İnşallah ölmez. Neyse hadi. Ama bizden de 3 cengaver oraya doğru gidiyor. Bizden de güçlü gemiler maalesef ki A bölgesine doğru gitmiş. A bölgesindeyiz. Adamlar şu an defense oynuyor. Biz ataktayız. Adamlar defense'te. Ve bizden biri gitti bile. Aynen. Ben de eskiden defense oynuyordum bizde. Defense. Defense. Evet. Abi çok güzel oyun be. Of, bizim eleman arada kalmış da ben bu gemilerden hiçbirini indiremem birader. Dersiniz. Şuradan bir eleman daha geliyor. Ya şu elemanları hiç sevmiyorum. Şu gemiyi hiç sevmiyorum ya. Çok fena ateş ediyor bu. Oh, bizim eleman da ateş yemeye başladı. Birazdan ben de yerim. Ya 10 millik bir atış şeyim var benim, sınırım var. O menzile girmem gerekiyor şu anda. 10 mil menzile girmezsem ben şu an açık ederim.
Ve adamlar açıkçası şu an benden 15 mil civarı uzakta gibi. Bakayım kaç mil uzakta, yazmıyor. Ha, bir de şeylerden bahsedeyim. Oyunu bilenler biliyordur. Şu gemilerin özel boyaları ve sancakları var. Geminize ekstra özellik falan veriyor. Evet, 12 mil. 12 mil, tamam. Birader biz de yani... Ya, adamlar bölgeyi ele geçirdi bile. Aha, 9.9. Şu an atışımda. Aynen. Şu an atışta. Şu hücre sıkalım biz de. Evet. Beyler oyun güzel değil mi? Evet, biz de B bölgesini alıyoruz şu an. Çok deli bir savaş çıkacak beyler. İyi de. Bana USS Carolina'da şu adamların adamın 30 sarjını var. Ne oldu lan? Torpedoes to starboard. Torpedoes to start. Of, 3K. Mis. Evet, arkadaşıma yardım için. Evet, şimdi şu elemanları gördüğümüz anda sıkarım. B3 karesine dikkat demişler. B3 bizde birader ya, adamlar bizden ama havasız oynuyorlar. Ya ben bu ağır hasarın nasıl olduğunu bilmiyorum ya. Ya adamlar bana öyle bir geçiriyor ki aklınız durur. Sen şuraya bak. Galipten torpidolar geliyor. Beyler intihar ediyorum. Adama bakıyorum. Adama çarpmayı dedik. Bakalım çarpabilirsek iyi olur. Adamlar şu an net çünkü. Tamam. Hadi canım be. Arkadaşlar ama kusura bakmayın. Bakalım arkadaşlar ne yapıyormuş böyle. Oh mis. Güzel geçirdi. Yani gemilerin modellemesini not hastayım ben bir de. Çok güzel gemi modelliyor adamlar. Bakar mısınız şu modellemeye? Tabii birazcık hasar aldığında modelleme daha çok oluyor ama geri kalan iyi. Bu benle beraber çarpışan eleman arkadaşlar. Geminin müthiş bir defansif gücü var yani. Bu neymiş? Wyoming. Bu ne gemisi? Amerikan gemisi. Ben bunu alabilirsem alırım. Güçlü bir şeye benziyor çünkü. Amerikan gemileri gerçekten üstün ateş gücüne sahip. Ben o yüzden çok seviyorum. 2, 8, 12, 12 top, 13, 14 top, 14 tane topumuz var, top var, 15, 16, 17. Uçak savarları da müthiş bir şekilde iş görüyor ve eleman inanılmaz şekilde burada kaç kişiye meydan okuyor. Evet. Şöyle izleyelim de fazla ses geliyor yoksa. Evet. Şöyle. Şu an yeniliyoruz. Evet. Maalesef yeniliyoruz. 2, 4. Adamlarda 4 adet kruvazör var. Ya zırhlı var. Bizde ise adamların bir adet atak gemisi, bir adet atak gemisi, bir adet de normal. Yani bir adet muhrip. Bu atak gemisi dediğim şeyler muhrip.
şeylerin adı da neydi ya onlar? Allah Allah adlarım neyse boşver. Evet bizim eleman can bastı geldi. Ve yani bu iki tane zırhının arasına girmek ne kadar doğru bir çözüm bilemem. Sabırsız bir eleman. Yüklenmek. Ay. Abi yok artık. Hepsini boşa götürdü. Al işte. O atışın başarılı olsaydı belki şu an adamı sen indirmiştin. Bu el maalesef yenilik. Allah rahmet eylesin. İndireceğim de şimdi. Anlamaz ki bu eli. Bakalım. Oo, bizden bir tane sağlam elemanımız var. Bu ne? Garal. Alman donanmasına ait güçlü bir savaş gemisi. Bakalım ne kadar başarılı. O yok artık. Uçak gemisi yoktur herhalde. Ha yok bu izleyici. Oyunda uçak gemisi yok şu anda. Yani katıldığım oyunda uçak gemisi mevcut değil. O yönden şanslıyız. Uçak gemileri çok sinir bozucular. Çünkü yani adamlar haritanın bir başında duruyor, bir tanesi sonunda duruyor. İki takım iki. Adam geliyor, haritanın başına uçak yolluyor, haritanın ortasında elemanı batırıyor. Var mı böyle bir saçmalık? Yok. Gerçekten öyle gerçeği ama neyse. Oyun için iyi olmadı. İyi bir şey değil yani. Ya geminizin uçak savar savunması yoksa iptalsiniz. Bu arada şu gördüğünüz mor işaretli olan elemanlar dost katilleri. Evet. Ay bu maçın bir çevirden çıkıyor. Limana dönmüş. Evet onaylıyorum. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Gerçekten çok ihtiyacım var şu anda. Fazla daha yeni başladım. Neyse bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın arkadaşlar. İyi günler.